Kening Hert. En Harry Hazze. Joech hei falderij, Harry. It wie in grut sukses. Just. Eh, wat ek alwer? No, it feest fan de maaitiid natuerlik. Myn optreden. Just. En doe eh, krigen jo eh, kadootsjes? Ehm, fûgels en mollen, wy binne sa bliid. Knyn en mieren, it is wer maaitiid. Och Harry, ik sei it sa moai, hè? No, en doe eh, hy knipperde knap, ha ik in lint trochknipt. En, en, en eltsenien juichte en dûnse. En doe krigen jo in kadootsje? Wis en werachtich. Let op. It earste aai. Ja, dat kaam presys op tiid. It is noch waarm. Wolsto it eefkes foar my klearmeitsje, Harry? It earste aai. En it is noch waarm. Ik ken dat ek wol, hear, sa'n rymke sizze. Krekt as de kening. Fûgels en mallen, wy binne sa bliid. Kninen en mieren, it is wer eh, de sinne. Nee, dat rimet net. Hoe gong it no fierder? Snotteraasje. Nou ja, de kening kriget wol altyd in kadootsje. En ikke noait. Oh, dat is foar my hiel lang lyn dat ik in aai iten ha, Harry. Foar my ek, kening Hert. Foar my ek. Oh, de hiele winter ha ik noch gjin aai iten, Harry. Ik ek net, kening Hert. Ik ek net. En ús mem sei altyd, earlik sille we... Earlik sille we alles diele. Wat seist, Harry? Och. Hm? Der sit noch in kadootsje yn. Oh, sil ik him iepenmeitsje? Ja, dat kadootsje dat ha ik krige fan de mollen. Ik bin toch sa tige benijd, hè? Oh, in sinnebril! Oh, dat is in moai ding, sis. No, dêr bin ik tige bliid mei. Hoe stiet er? Hm? Tsja, wat sil ik sizze? It giet wol. Ik tink dat er my better passe soe. Wat bedoelsto? Wês ris earlik, Harry. Hy stiet jo gewoan net sa stoer. Ik sil dus mar earlik wêze. Net sa stoer? Nee, hy past net sa goed by jo type holle. No, mar dit is in keninklike bril foar in keninklike holle. Wêr is de lytse spegel? Hm? Beneden, yn it keukenkastje. Hm. Wat tinkt er wol net, sis. Ik ha net in stoere Ja, de spegel leit ûnder yn de kast. In kening sûnder stoere holle, wat tinkt er wol net. Ergens hiel fier fuort. Oh, wat moai dy bril. Oh, soe dy my moai stean? Oh, ris efkes sjen. Oh, wauw. Hy past my presys. Folle better dan de kening. Hy stiet goed, toch? Ja, toch? In spegel? In spegel foar in kening? No, no, no sille we ris even sjen. Oh, nee. Wat dogge jo no? Ja, oh, mar ik wist net dat... Mar dat is nochris knap fan jo. Knap? Jo brekke de bril presys yn twa stikken mei jo keninklike achterwurk. Prachtich! Prachtich? Us mem sei altiten, earlik sille we alles diele. En wat dogge jo? Jo brekke yn jin bril yn twa stikken. Dat is nochris aardich. In echte kening. Werklik? No ha we beide in stik. Binne we krekt in piraat. Haha, in piraat! Oh, dat is wol stoer, hè? Ja! Ja. Fûgels en mollen, wy binne sa bliid. Kninen en mieren, it is wer maaitiid. Ja! Net goed. Ja!